Una hora después. Bueno chicos, en este momento nos dirigimos a el segundo plan del día 1, que es irnos de acampada. Vamos a irnos de acampada, no vamos como tal a quedarnos a dormir, pero vamos a estar un rato, vamos a hacer fogatitas y llevo guitarra, ahorita ya empieza a sentirse el frío, así que este es el outfit. Y les estaré mostrando todo lo que hagamos. Llevo la guitarrita, vamos a tocar cancioncitas ahí. Chill, a full chill. Para entrar al camino del bosque tenemos que pasar por unas púas, así que aquí empieza mi aventura. Bon voyage. Bueno, aquí voy. Y se mata. No, Y morí. Y aquí viene. Sobrevivimos. Por aquí se puede ver el embalse y todo el camino hacia abajo que nos queda. Aquí este caminito de la escuela. Vamos todos a aprender. Vean, se ve bastante particular. Un bosque un poquito seco, pero tiene su toque. Más tranquila que van a conocer en sus vidas. Y el que diga lo contrario es porque no me conoce. Quien te viera te creería. Bueno, este es el terreno que escogimos en el que nos vamos a instalar. Veanlo como se ve de lindo. Y si lo notan y nos acercamos hacia allá, queda el embalse. Creo que no lo alcanzan a ver, pero ahí está el embalse. Ahorita les mostraré cuando ya esté la carpa armada, cuando ya estemos instalados y todo el tema. El proceso. El proceso. Unos momentos después. Bueno, ya les mostré el proceso y así quedó la carpa. Vean. Ahorita. Y ya vamos a tratar de encender la fogata, a ver si lo logramos. Nunca he hecho una fogata en mi vida. ¿Cómo es el del video? ¿Cuál? ¿No se lo han pillado? Están haciendo una sabia más con el tapabocas. Ah, sí, con el tapabocas puesto. Es muy bueno. Bueno, aquí los expertos dicen que hay que ponerle papel higiénico para que prenda, ¿cierto? No, yo no. Más bien, ven, yo te grabo a ti y yo la prendo. con un poco. 8 personas tratando de prender una fogata. ¿Se logra? El papel. El papel nomás. Vean. Ah, no está mal, eso no es de rato. Aventura extrema, les pilló en pañal. No te Échale. Porque ahí sí nos metemos en problemas. Ay, no, ahí sí nos terminamos presos. Esa era tarea de Juan. No. Yo no sabía que había fogata. Lo logramos. Más rápido de lo que pensamos. Ya armamos los marshmallows y llegó el momento. Llegó el momento de ponerlos a asar. El papá está ahí, no ser ingeniero, otro abogado, ¿no?
quiere ser personero, dejémoslo. Él ahí, ¿no? quiere ser Está haciendo el la personero campaña. del canal. El personero del canal, sí. Dile, a ver. Bueno, había un proyecto de inundación hacia Guatavita, al pueblo de Guatavita, al pueblo antiguo, porque el río Bogotá, que nace en Villa Pinzón, estaba a punto de desbordarse y pues tendría como fin terminar inundando la sabana de Bogotá. Entonces, lo que pasa es que empiezan a hacer un proyecto en el cual como que empiecen a posar el agua en otro lugar y el río no se desborde. Finalmente empiezan en 1967 a llevar a cabo este proyecto y terminan inundando Guatavita, el pueblo antiguo. Este lo inundan y pues digamos a la gente que vivía allí le dan dos opciones. La primera es casa nueva en Guatavita y la segunda es una indemnización monetaria, por lo que la mayoría del pueblo tomó la indemnización monetaria, ya que pues no les favorecía vivir en un pueblo nuevo, pues porque no se sentían como cómodos, porque pues era algo nostálgico y pues decidieron alejarse de Guatavita. Muchos empezaron a vivir en ciudades o bueno, algo así, y por las personas que se quedaron acá, solo fueron 67 casas las construidas. De aproximadamente unos 10.000 habitantes, solo empezaron a vivir acá como unos 2.000. Este pueblo era algo innovador porque tenía una estructura colonial y contaba con una plaza de toros que era algo totalmente distinto de la región, y pues esta se llama la Real Maestranza, es una de las plazas más lindas de Colombia y pues es bastante turística. Y es esto. Me hizo el video chino, gracias. Ya, ahora sí. Y ¿Qué? pues el pueblo fue construido simultáneamente, digamos, a medida que al embalse lo iban inundando, a este lo iban construyendo. Entonces el proceso duró aproximadamente unos 5 años y a la iglesia la dinamitan. Como este era un proyecto, digamos, de deportes náuticos y todas esas cosas, pues era un riesgo tener la iglesia en pie. Entonces terminan por dinamitarla, puesto que esta estaba construida en ladrillo y cemento. Finalmente queda en pie el obelisco, que fue traspasado a otro lugar porque pues está ubicado en todo el centro del pueblo, al frente de la iglesia, y terminan por colocarlo más hacia la orilla para que pueda contemplarse un tiempo más. Este finalmente fue tapado por el agua y deciden replicarlo hace aproximadamente unos 3 años a la salida del pueblo por la vía de Huasca, y pues allí se puede ver totalmente nuevo, como lo decimos. Entonces esta es la historia del pueblo. Gracias. No, I don't even know your name. It doesn't matter. You're my experimental game. Just human nature is not what good girls do. Not how they should behave. I could read us for you. Hard to pay. I kissed the girl and I liked it. This of her cherry chapstick. I kissed the girl just to try it. Hope my boyfriend don't mind it. It felt so wrong, it felt so right. Don't mean I'm in love tonight. I kissed the girl and I liked it. Bueno, ahora que ya estuvimos aquí, ya todo, vamos a desarmar la fogata. Tenemos a nuestros expertos que están ahí trabajando arduamente. Como les gusta, ¿cierto? Les gusta esto, ¿verdad? Qué linda te ves apagando la fogata, Esperancita. Pero te faltó esto. Y hecho fósforo. Péguelo. Después toda la ropa te queda oliendo a humo, no te recomiendo estar mucho ahí. Habla la voz de la experiencia. Y la historia de cómo se apagan las fogatas, ¿cómo es? Ponte en pie, alza el puño y ven a la fiesta pagana en la hoguera y de beber. De la misma condición no es el pueblo ni un señor. Ellos tienen al clero y nosotros nuestro sudor.
¿Quién tiene que hacer chichi? Tiburoncín. Sí, hágale pues. Caminar descalzo. No, descalzo no. Que no genera visita. No, ahí me banean. Me banean y me eliminan el canal si pongo gente caminando descalza en brasas. ¿Y por qué? No, porque yo estoy Por el admitiendo fetiche de los pies. A ver. Sí. Ay, díganme que no caminen solos. Ah. Hay repetición. ¡Qué lindura! ¿Dónde está ahorita? Vean. Le asustó. A ver, muestra. Guata. Tenemos aquí, se ve de lado, vean, la linternita esa toda pro. Y ya vamos de regreso, para arriba. Y en este momento vamos de regreso ya. Porque como les dije, pues la idea no era quedarnos a mimir, sino estar un rato. ¿Tienes algo para decir? Suscríbanse. Dale a like. Y denle like. Todo bien. Bueno, aquí se me pusieron estos chicos a apostar y que no, que los mejores, que no sé qué. Entonces, que si hace 20 le dan 10 lucas. 3, 4. 5. Pero baje más, la marica cada vez se están cogiendo más. 9, 10. Van 5 lucas. No, pero no está bajando bien. Vamos a ver. Tienen que hacer 2 de encima. ¿Cuántas va? 10. 18. Hágale. Ay, güey. Jefe. Bueno, ahora sí promocionense, que ya tienen confianza, ya se pueden promocionar. No, paré y paila. Me pueden seguir en redes sociales como J Valencia raya al piso 97. Listo, ya. Como acapador2@gmail. Jacapador. Para hacerme depositaciones a cuentas bancarias por Nequi puede ser. O Nequi, Bancolombia. PayPal. No, Yo tengo solo- Nequi. Yo Yo solo también manejo tengo Nequi. efectivo. Aquí mi amigo maneja OnlyFans por si se cree. Ah, sos retrol. Es que eso era secreto. El proyecto no salió a la luz. Ese compa ya está muerto. No más no le han avisado. Upside down.